Arestado ang sarong lalaki huli sa panhahabon sa sarong residensya sa Zone 7, Barangay Balatas, Naga City, alas 10 kasubanggi, Nobyembre 3. Binisto ang sospek na si Rani Abig, 33 anyos, single, construction worker asin residente kan Zone 5 kan parehong barangay. Sigun sa hipatura kan Naga City Police Station, tulos man na nai-report sa indaan insidente kung sain marikas nindang nasusugan sospek makalihis na mahagop ini sa CCTV kan barangay kung sain nahilingan pagluwas ka ini sa nasambit na residensya bitbit ang mga hinabunan na gamit. Po ng isang theft incident dito sa Barangay Balatas, Naga City, kung saan may mga nakuhang gamit doon sa isang bahay. Ito po positive na nakilala ng barangay official at natugtun ang kanyang tinitirhan dito rin po sa Barangay Balatas, Naga City. Ang totoo po nito, ma'am, ang arresting officers po talaga dito, yung mga barangay tanod and barangay officials ng Barangay Balatas. Apwera sa mga narecover na gamit arog kan nail gun, drilling asin driving set, air pump, portable paint spray, grinder, sander asin woodworking tools na may total na kantidad na nasa 21,400 pesos. Sa body search, nakuha man sa sospek ang sarong sachet nin pigtutubodang shabu, duwang metallic foil strip asin sarong tutor. Allegedly, ayon dito din sa mga kwento ng arresting officer, nung lalapitan ng itong suspect, biglang may ikinapon na galing sa kanyang bulsa at nakita nila kung anong items ito. Siyempre, upon verification, allegedly, may tinapon ito na isang plastic ng kape at may isang plastic sachet. So nakita nila ito, suspected siya po. And dahil ito rin ay suspect sa isang pagnanakaw, on the spot, inuli na itong suspect natin. Sa presente, nasa kustudiya na kan Naga City Police Station 6 ang sospek asin nahampang sa kasong theft asin pagbalgar sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.